Norok ada kwlwi kwrwi chaya kwrwi tei hini ada wngko, bura no chana muchung tongsa. Bini kok no. Sui. Hello bayapsong, hai hai lamsogo ani YouTube channel o. Hwnkhe bayapsong tinini video hwnkhe bukhukjwk Naithokti Bai Kotor belai kheno jolijakha, bo comment hamya manwi nai hwnkhe chwla sikla rokno bo saka, "Norok tangwi ano message khailai, tangwi call khailai, ang buri si, ang kaijak si," hinwi nai saka. Hwnkhe chwla sikla rokno bo comment reply rwkha, "Chini Bai Kotor Naithokti, norok ada kwlwi se chadi, norok tangwi ada bura no chanani," hinwi nai asa ha ha wnglaikha. Tamni bagwi eko ada bura no bo nwng tangwi aswk thokjaklai, tamo aswk khatungjaklai. Norok ba chwla sikla se hwnkhe ba ada kwlwi se rutukdi, ada kwlwi se chadi, abo se thogo hwnwi nai saka chini Bai Kotor Naithokti. Belai kheno jolijagwi nai chwla sikla rokno bo comment reply rwkha hwnkhe saka. Hwnkhe a kok khwnainai chini Rajbai bo belai kheno jolijakha, hwnkhe chini Rajbai chwla sikla rokno haikhe samani bagwi chini Rajbai belai kheno jolijakha, hwnkhe jolijagwi nai bo chini Bai Kotor Naithokti no bo comment reply rwkha, "Chwng tangwi ada kwlwi chana ba, ada bura hwnkhe belai kheno thogo, belai kheno interest, hwnkhe gonta bai gonta tongwi mano, hwnkhe a bagwi je chwng ada bura rutugo, hwnkhe ada kwlwi hwnkhe datino paithango, datino interest kwrwi. Ada kwlwi hwnkhe interest kwrwi, gonta bai gonta tongwi maya, chwng abono interest wngjakya ada kwlwi no," hwnwi nai saka, hwnkhe chwng aboni bagwi ada bura no chwng rutugo, aboni nai belai kheno thogo, tabo interest bo tongo, hwnkhe tai gonta bai gonta bo tongwi mano hwnwi nai saka. Nwng tabuk social media rogo nukya diba, hai hwnwi nai saka chini Bai Kotor no, Naithokti no, hwnkhe chwla sikla bai kaijak bwrwi kharwi thalaimani interest tongmani borok bo kharlaikha hwnwi nai saka chini Rajbai, a bagwi se borok kharlaio. Gonta bai gonta tongwi mano hwnkhe tei tok khe hai khe swrapwi nai borok gonta bai gonta hopong tongwi mano hwnwi nai saka. Aboni bagwi nai ada kwlwi rutukya, aboni bagwi nai se ada bura rutugo chwla sikla rok hwnwi nai saka. Hwnkhe tei porishrom kom, ada bura hwnkhe porishrom kom hwnwi nai saka chini Rajbai, chini Bai Kotor Naithokti no. Belai kheno jolijagwi nai chini Rajbai, hwnkhe norok Rajbai ni khuktwi no norok khwnai manai, hwnkhe Kotor Naithokti bo jolijagwi nai chwla sikla rokno bo samani norok bini khuktwi no bo khwnai manai, hwnkhe tei Rajbai ni khuktwi bo norok khwnai manai, Rajbai comment reply rwmani chini Bai Kotor Naithokti no. Hwnkhe jara subscribe khaijak hwnkhe subscribe khaina di tabukno, hwnkhe like, comment tei share khai thani. Hwnkhe phaidi bisi leryawi chwng video nailaigena chini Rajbai Bai Kotor no, Naithokti no bo comment reply rwmani jolijagwi. Bai Kotor Naithokti chwla sikla rokno ada kwlwi chadi hinwi nai samani, hwnkhe tai ada bura rokno norok tangwi nai rutuklai, tamni bagwi interest tongwi nai norok ada bura no aswk chanani bagwi ha ha wnglai hinwi nai samani chini Bai Kotor Naithokti, hwnkhe bini khuktwi no khwnai manai, hwnkhe phaidi bisi leryawi video nailaigena chini Rajbai jolijagwi nai samani chini Bai Kotor Naithokti no. Hwnkhe tai Bai Kotor Naithokti bo TikTok nangjakha, jara chwla sikla rok bono message khaimani, text khailaimani, call khailaimani twi. Hwnkhe chini Bai Kotor Naithokti saka, "Ang kaijak se, ang buri se, ada bura se, nwng tangwi ada bura no chana bagwi yang waisa yang waisa khe wnglai, tangwi pra pra wnglai," hinwi nai saka, "Norok ada kwlwi se rutugwi nai chalaidi, ada kwlwi se thogo," hinwi nai saka, "Norok ba chwla sikla ba," hinwi nai, "Ada kwlwi se chadi," hinwi nai saka chini Bai Kotor Naithokti. Phaidi hwnkhe bayapsong video nailaigena. Bai masa phaikha ani kohoi Naithokti. Kisa naithotok khe phaijak filter rok lagaiwi bo. Boni kokno kisa khwnai naigadi norok. Aboni pore ang norokno thaslai mosla milogwi khwna rwano. Ang chwla sikla rokno kaisa kok swngna muchungo. Norok ada kwlwi kwrwi chaya kwrwi tei hini ada wngko, bura no chana muchung tongsa. Abo ba chapra pura thora thokno ba norok chaida mano ba bwslai thubui thangano aswk chapra pura rokno chana muchung tong. Hai kwrwi kwrwi ni jala jontrona rwi tong hai bai thokliya nukya da chanani ta sandi. Bo sao hai hinwi, tamo sukba ano jala jontrona rwpaikha o chwla sikla rok. Hwnkhe o chwla sikla rok, norok bwsa paidi ani kokno khwnanani bagwi. Thik le khunju no hai kle kaidi, tarpore khwnadi ani kokno. Bujikhada? Adar kwlwi bai adar buri malai khangklai. Emon klai tongthokjak laio borok. Doi kaklai ani soya borok. Waisa srap onglaio. Bujikhade? Bo sao adar kohoi wngwi thaka ho. Adar kwlwino naitugwi chadi, chwla sikla rok. A kohoi rok chakha hwnkhlai. Obo ongglak norokni bagwi, norok chai maglak. Bua rok bainai jat, amtwi khe sao ta bo. Baiya kok o borok. Adar kohoino chakha hwnkha hwnkhlai si. Tai kaklai ani soya, waisa lup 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 khlai wngwi thango. Adar kului ni sile, adar kului le dakti dakti mophan ka hwnkhlai, bo mophan jagwi thango, o adar bura hwnkhlai bo jiboni bo mophan jakya. Aboni bagwi o adar buri no chanani bagwi chetok lai di dakti dakti. Adar bura je thogo, norok bujiya abono, adar buri bura, abo hwnkhlai belai khe kothok. Aboni bagwi a adar buri no mang reply lai di norok. O adar kohai rok hwnkhlai doi moji thango, abo thokya. Norok aboni bagwi nukya de, news channel rogo adar kului bai adar buri khokhogwi kharlaimani, khokhogwi kharlai thangmani news rogo kao. O nwng hotel rogo tamo nukba manjak laimani rok. Kuno abo adar kului rokno mare manba, adar buri bai adar chaklui. Ei amtwi kului kului. Tai malai kha hwnkhe horono, tai kaklai soya srap ebreno. Borok tai jiboni bo kaklaiya. Abo hwnkhe waisa kudu khlai chalai tongmano. Kothok jinis abo. O adar kului ni sile, adar buri hwnkhe ekdum kothok. Bo kaklaiyani muchuk jakya. Aro kosto bo kom. Aboni bagwi kaklaiya. Acha srap onglaio. Bujikha de kobor rok. Norok thik khlai bujidi. I bini kokno. Sui. Hinkhe dolok norok nugwi mankha na chini Raj bai jolijaknai chini bai kotor Naithokti no bo comment reply rwmani, jolijaknai comment reply rwmani norok khwnai mankha na bini khuktwi no. Hinkhe chwla sikla rokno chwng tangwi ada kwlwi chana ba chwng ada bura se chanai, ada bura khe belai kheno ghonta bai ghonta tongwi mano, interest nango hinkhe chainai, abagwino chwng ada bura no hamjago hwnwi sakha chini Raj bai. Chwng ada kwlwi no chaya. Ada kwlwi hinkhe dati no paithango hinwi sakha, interest kwrwi hinwi sakha chini bai kotor Naithokti no comment reply rwkha bo. Hinkhe norok bini khuktwi no khwnai mankha na chini Raj bai jolijagwi samani, hinkhe norok bwtwi wngjakha kisa comment khainai sadi. Hinkhe tini bagwi aswkno wngsinai, hinkhe jara subscribe khaijaya hinkhe subscribe khainai di tamono, hinkhe like, comment tai share khai thani. Hinkhe bayapsong tini bagwi aswkno wngsinai video, next video teisa malai phinai mohai interesting video. Tata.